Kobwatia nigo okorigererigwa torongei chimbwa chiaito. Nkonyora ore ng'a chinkaga aria ase tomenyete, ebinto mbire abanto batari okay, tari ogotatwara lakini na okweba. Labda esindani teiyo, nkosabua ore esindani, omoro emoro teiyo, gose ebeti nkosabua ore omoro, yatokana ng'a nkosabua ore nonye na egesire, egesire nkeiyo, yatokana ng'a nonye na ekemoni, nkosabua ore ekemoni ng'aki, ekemoni kiago. Gaki chimbeba chianyarire, tiga ekemoni eke geche, buna omoteri onde aterete ng'a chimbeba chianyarire, ekemoni tiga geche, gaki chimbeba chire aria nyomba ne chinyinge ekiagera chiarire mpaka esuti yane, buna mokogoti mbegete esuti iga yanyokana ng'a esuti eye yakorire ki yari. Bono, yatokana ng'a nonye na chingoko ngosabu chire, chingoko ngosabu chire, chio okay nonye na echiombe ngosabu chire, chimbori ngosabu chire, bono nonye na etugo ngosabu ere, yatokana ng'a aye gwasabire. Ekero gwasabire, gwasaba buya sana, ogokwana buya kwa unyenyekevu, gaki nkonye, inche ng'iranie, nkore ki, gose gwasa gwakabesa nonye na chibesa. Bono yatokana ng'a kare gwasabire, kwaenda rende kwaira, kwairire gose na ekemoni, gechi goeta chimbeba, gwa ogotebia ng'a okegorere omena. Okegorere gose na amaua, oke yaani ogotebi rende buna ekemoni ekio, ekero ekero kwairire ekemoni omanyete ogokemumeka egere kenare botuko gekore ki? Geite chimbeba chiria. Kwamanya koira ekebusi keria gose na omotienyi omogima, omanyete aria ase kwarusia chimbeba nkoirana chiroo, ekiagera konya echioboete ase eng'encho ng'a ekebusi keria nkeiyo, kegoita chimbeba iga aria, chiairane bono korwa orosana ime. Omonyene ochia goakera esimi ng'ai bono kwairete ekebusi kiane, ng'a yaya ninche nkoretere. Ng'a bono kwaireteeee gose na embori yane, ng'a yaya gose etuani yane. Bono naende ong'ea kobwatia, notakeire labda kwanyorire gose na oroko, otagete gwatia, ng'a ng'ai egesire keria kere, ng'a egesire nyarebe oirete, ai bono ng'ai ng'aki bono ngokora ase eng'encho ng'a nachia gocha bono tiga ng'oyie egesire kiane, toiyo bono. Bono emo narete richi abandonge ase eng'encho ng'a kogwasabire irania. Aye irani mapema, egere naende mambia kogosaba onyore. Nonya na esindani by the way, ogosaba esindani, ng'a tiga ng'ende mbwatanerie eyanga, ekero kwairire esindani eywo, kwagenda kwagenda pi bono. Naende esindani eria ng'ai ere, esindani eria naende yatokana ng'a esindani eria, eeh yasirire, ng'a nabegete ase ekeemba, ng'a ngakora ki, bono ng'ai ere rende, sindani bono teiyo. Naende nakoete omanyete na eusi. Ngachete onga ase eusi, ngakoyia, nkagotebia ng'a genda osonere, aye ng'iranerie esindani na eusi ekiagera nakoeire mpaka eusi. Ng'a yande esindani eria kwarusire ase eusi, esindani eria yasirire, naende inche korigia esindani, bono ebinto ebi mbiri biacha. Naende na esafari mbwate labda, nkobwatania enyange gose na ekefunguo ngosona, ng'ende esafari, mbwe teri gochia yaba ngiya. Embwa eyio teri gochia yaba ngiya. Gwasaba, tori koirania. Gwasaba, kwaba mtecha, gwasaba, yachia koba eyao, bono teri gochia yaba embwa ere endonge, naki ekogera mokogoti nkobori ng'aki, enare eyio aye obwate aye, embwa eyio eyio aye obwate, gwasaba naende tori koirania, gwasaba buya, koirani yaba egetiro, bono embwa eye teri gochia yagokia, naki ekogera nkobori ng'aki. Embwa eyio, enara eyio, etabia eyio, etari endonge gochia ase abamino, Inee! Gaki, igo mbuya? Gose yatokana ng'a chingaki chinde, aria ase chinka tomenyete, ebiticha mbiroo, mosubati, omong'ina, gwatara gochia ase egeticha iga gwatarera oyomino, yatokana ng'a nabwate egeticha ere abegete ching'eni chiaye, abegete chinsaga. Ching'eni chiaye abegete gose negesare, ching'eni chiaye abegete gose ne risosa rikomeka-meka buya sana. Yatokana ng'a gwaetire kwarirorire. Kogwaikire ogotebirie yaya bono timbwati chingaki gwasaba ogotebia genda bono bwaye, lakini rende gose nomanyete kwaa, aye na omosubati nomanyete kwaa. Ekero gwaikire iga aria bono, kwamanya korwa ororo. Kwaa risosa riria mpaka enkoro, kwaa gose na emboga eria, gwatabora mono mpaka enkoro eria yare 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 gocha komera naende mambia, yare gocha gosaboka naende mambia tokore ki? Naende twae. Aye kwamanya kwaa ching'eni chiria pi, oko bono nkooni ogochia, gose gwateba ne ching'eni gwatagete amato atano, gwasaba amato atano ya risosa, kwamanya kwaa chi risosa riria mpaka enkoro. Naende yatokana ng'a emiongo nere iga abwo, gwatachire mpaka emiongo imagine. Bono etabia eyio tori gochia abandonge ase eng'encho ng'a kogwasabire ogotebiwa ng'aki yaya genda bwaye amato atano kogwasaba, alafu boru korwa iga abwo naende mambia toche twaye, aye omonyene kwagenda kwaa gwakora. Ko gwakorire, naende mambia ng'a yochi koirana gochia. Omanye gakogenda ororo okomia ng'a kai, ng'aki bono gekoba inki gekoba eke? Bono embwa eyio na etabia eyio yaya tegochia abange naki ekero nkoboria iga inche mokogoti, embwa eyio, etabia eyio, enara eyio, kwarora ching'eni chire ase oyomino, ogotebirie genda bwaye, kwamanya kwambaka enkoro, kwamanya gosabora pi risosa, kwamanyire gotacha omwongo, kwamanya korwa kwaa esuguma, kwahambaka enkoro, kwa bono mambia ng'ai egosabokera? Teri gochia abangiya, embwa eyio teri gochia abangiya, naki ora nkoborie ng'aki, inee, gaki igo mbuya? Inee!